mpingo wa mulungu ndimati tipitirire kuchokera mu phunziro limene tikuphunzira la nkhani ya pemphero. Taona mchigawo chimenechi kuti kupemphera ndi njira imene munthu amalankhulirana ndi mulungu pa ubwenzi umene mwapalana, monga tafotokoza kuti ngati simukulankhulana ndikuti ubwenziwo palibe. Ndipo gawo limeneli lachiwiri tisadapiteko zamako funso lakuti mudalankhulana liti. Tsono tikanena kuti mudalankhulana liti ndikuti tikufunsa kuti munapemphera liti, chifukwa ambiri mwa ife kulankhulana ndi mulungu tidasiya. Pamene vuto lina lakulankhulana ndi mulungu lagona mchinenero chimene tikulankhula anthufe. Kodi tikulankhula chinenero chanji? Kodi tikunena chani? Kodi tikufotokoza chani? Kuti otilankhula bwenzi lathu limve limamva ngati zinenero zimene tikulankhulazi tonse tikumvana. Wina akulankhula chichewa, wina chichewa, chizungu, wina chizungu. N'chifukwa chake ku dziko lapansi kuli maphunziro amene munthu amatha kudziwira language kuti adzipanga communication ndi anzake. Now ife kuti tichite communicate ndi mulunguyo anayika baibulo kuti litilumikizitse ife ndi Atate. Ndipo mpemphero ife pamene timakalumikizana tsopano ndi Atate wathu. Ndiye ndimanena kuti ngati chinenero tikunena mawu a mulungu palibe chimene tikumvapo, ndiye kuti mpovuta kuti ngakhale tikupemphera kapena ngakhale kuti timalankhula ifeyo kuti amve mpovuta kwambiri. Chifukwa chani? Njira tsopano zimene anthu timalankhulirana ndi mulungu. Now mutu mphunziro lachiwiri ndimafuna ndinene kuti kodi mumagwiritsa ntchito njira yanji polankhulana ndi mulungu? Mumagwiritsa ntchito njira yanji polankhulana ndi mulungu? Kunja kuno mpingo wa mulungu kuli ziphunziso zimene zikuyenda ku dziko lapansi, ziphunziso zolekanalekana kuchokera mwa anthunso osiyanasiyana. Mziphunziso zimenezi muli ziphunziso za njira zimene anthu angapempherere. Mwachitsanzo ine ndikuchokera ku chipembedzo changa choyamba chinali chipembedzo cha Chisilamu. Chimene chipembedzo cha Chisilamu akanena kuti chikupemphera ndiye kuti munthuyo alowe mu mzikiti. Akalowa mu mzikiti agwade pansi adziwerama kulambira mulungu nkubwirira, agwade ayimirire. Ndi system imene ine ndidayiona ndili ku chipembedzo cha mulungu, njira zimene timalankhulirana ndi mulungu. Now anthu ku dziko lapansi anasokonezeka, adalephera kusiyanitsa kulankhula ndi mulungu ndi njira zopempherera kapena kuti njira zolankhulira ndi mulungu. Pamene pali kuti mupamvetsetse bwino pa nkhani ya pemphero, tikufuna chigawo choyambachi cha gawo lachiwiri pakhale kumvetsetsana kuti mapemphero athu ayende molunjika kukafika kwa mulungu. Tisamazing'anize kuti tikupemphera timanena njira zopempherera. Sanamve wanthu chichewa chikuvuta kumva. Tikunena kupemphera osati njira yakapemphereredwe. Na pali kusiyana pakati pa njira yakapemphereredwe ndi pemphero. Pemphero liyenera kukhala kulankhula kochokera pansi pa mtima wa munthu, kulumikizana bwino ndi mulungu, mvemvemve wochoka ku mtima wako kupita kwa mulungu. Limenelo ndiye pemphero. Koma mwina pamakhala kubalalika kumene kulipo mpaka lero. Mmene ndafika pakati pa Khristu, pakati pa zipembedzo ngakhale zachikunja, ndakhala ndikuona njira zakapembedzedwe.
tikapita kuchipembedzo chachisanu mungandanena ndekuti njira yakapemphereredwe ali nayo ndi system. Tsiku lina mutapemphe kupita nawo mukaonerere mmene anzathu amachitira akamapembedza mulungu wawo, amagwada pasi. Kodi ni mfiti ikugwadayi, kodi ni hule akugwadayi, koma chifukwa chakuti watenga mphumi yaye nuhule wayewo pasi nufiti wayewo pa umengesa chipumi pansi ufiti uli momo nkulera muka nkutuluka pachalicho ukalera mwaila nkumabwerera pa benchi ukasoka sapa wapemphera. Sizikutengera kanthu kuti nchoyipa bwanji ndi munthu koma bwana chinakatengesa pansi nkubwerera, bwana chinalowa nkusamba chimatekekana menemo chapemphera. Njira zakapemphereredwa simungapite mmenemu nkukangoyima njo simudapemphera. Mukapita kwa msaka achibuda mukapeza kuti sizitheka kuti ulowe mmenemu kukapemphera chitsitsi chili kuno zilimveka pemphero. Mulungu wa mabuda amamva pemphero akaneta chikachimpa mulungu wa mabuda pemphero limatuluka mumpala zituluka mumpala ulendo kwamveka kwa mulungu ali ndi njira zawo zamapemphero. Pali kusiyana pakati pakupemphera kwa mulungu ndi njira zakapemphereredwe. Ndiye iyi ngati munthu sungachidziwe ukhoza kuganiza kuti ukupemphera usakupemphera. Amaika bambo mukapita kubuda komweko nkumene amaphunzitsa kukhala kwa triangle kuja timatenga miyendo pangoleka ndikuyigwedemula kutero kuja kugwedemula miyendo pokhala itamatana miyendoyi ni mbali imodzi yakupemphera, mbali imodzi ya njira zopempherera. Sikuti mafuna kuti tidziwe kuti njira zopempherera ndi zina, kupemphera pamaso pa mulungu ndi kwinanso. Zikamveka mkusiyanisa zimenezi tizazindikira kuti pali kusiyanadi kuti mnapita kuchaiti, kupita kuchaiti sikupemphera. Chifukwa mukafika kuchaiti kuja kuli njira zakapemphereredwe zimene chaiti zinaya yakachalika adakhazika zimene inu mukafikako mumayamba kuganiza kuti mmakapemphera koma chikhalireni mutakalowa kale mu sisitimu yakapembedzedwe kamene adakonzeni miyekewo kumeneku. So pali kupemphera ndiye pali njira zakapemphereredwe. So njira zakapemphereredwe zimapezeka ku mipingo ubwereze kiyewa. Njira zakapemphereredwe ndi zimene timakazipeza m'mipingo. Mpingo uli wonse uli ndi njira yakapemphereredwe. Osati kuti umadziwa kupemphera ayi koma uli ndi njira yakapemphereredwe. Na njira zakapemphereredwe sizimathandiza iliyonse kumva mulungu chifukwa cha njirayi. Zikanakhala choncho ukadalize mpiyewe kubuku la mafumu community zapeza mimiri ya bara anali ndi njira yakapemphereredwe, ndipo njira yakapemphereredwe kani mimiri ya bara imeli yapamwamba kwambiri chifukwa inafika up to the extent yojegeka magazi chu njira zakapemphereredwe. Mpingo wa mulungu mukapita kuchipembedzo cha nakedness worship mukapeza kuti avula bunobuno palibe ngakhale kapanti kamene ayika amavula ndikupita kunyanja nkukakhala njira zakapemphereredwe. Nali ndi mgerezi wina amene tinkamchepera gani tinana achichepere mu area 43 nchifukwa ameneyi ndimaganizira kufika lero kuti anali wachipembedzo chanthu osavala chifukwa akabwera palanchi ankayang'anira
kampani amaisha kuti Catherine inali airport dana manager kumene kumochokera kunja kwa America ku UK sio kunyumba kwake anazilemba gani ndi gani ndinazandilemba ine ndiye kuti akamachoka tofu kunchito kwake kuti akubwera kudzalira adzikapeza kuti pamaluwa tena ndamuyelera kale kasalu ndi kamatire kamene adachoka nako kwawo kachizungu ndi akamachoka kuti wangofika kangova nyumba kungotuluka amathamangira pakameneko kuna chino ndi agone padzuwa papa kuna kagone pamenepa muona kuti zalazi zigwedezeka akulova kumwamba ndine ndikati mwina amafuna dzuwa koma pamene umwezi wogwirira na ntchito umapitirira tsiku lina adakedwa anabwera chamaka 64 light inamponya sanabwera titakumbana chizungu chimene adandiuza ine chimene ine ndamva nawo ankafotokoza kuti lero ndalephera kupemphera now kutanthauza kwake nkokuti nadziwa tsiku limeneli kuti mmene amakaziya ndikapadzuwa ndikuti munthuyi amapemphera chimene chimene ndikufuna unena nkulankhula kwa chiwiriku ndi njira zakapemphereredwe ndizosiyana ndikupemphera musamanene kuti mmapemphera mukunena ndondomeko za njira zakapemphereredwe kampingo wanu ndi chifukwa chake tikafika papemphero muyambirire muja tayambakale kusenga kuchosaka echalichi chikhale pansi chifukwa machalichi amene talowawa ali ndi njira zakapemphereredwe soti tione kuti kodi tikamapemphera pali njira zanji zimene mulungu amayenera kutsata kapena zimene munthu zimampanga kuti akatsata njira imeneyo ndikuti pemphero lake lampeka ndi njira iti koma ndisadafike konseko mpingo wa mulungu mundilole kunena kuti mu baibulomu ndikupaseni njira zimene anzathu akale adatsata popemphera kuti adatsata njira ziti mmene ndinkipereka ndondomeko zakapempherero mmene baibulo lidanenera pomwepa ndikuphatikiza kuyankha funso limene inu abusa munafunsa ayivente chichula chali chinchodziwika munafunsa kuti kodi ndiyenera kuchita njira iti kuti ndikapemphere chifukwa ndakapemphera nawo kumipingo yanu ya 7 pamene ndinadziwa kuti oye zinthu zavuta chifukwa akangoti kumipingo ya 7 ndikuti 7 si mmodzi a 7 wana ambiri ndiye khala ngati anapita umodzi mwa mipingo ya 7 ndiye atapita ku umodzi mwa mipingo ya 7 akuti anakawuza kuti pemphero lililonse munthu azigwada pakudasima tipemphere tigwade ndikuti mchali chimu mapemphero ukaoka kuyambira mamawa mpaka kuweruka mukangoti ndipemphero mugwade basi ndipo mukapanda kugwada inu ndiwo chimwa anakafika kumeneko ndiye amandifunsa ine kuti kodi abusa ndizoona kuti kupemphera ile pemphero ndilokhalokha limene munthu wagwada ndiye ine ndinabwera ndi yankho limenenso ndimafuna ndikuyankhengerero mkati mwa phunziro limene lila pemphero chigawo choyamba cha phunzirochi tikuphunzira kupemphera poyambirira kuti kupemphera ndikulumikizana ndi mulungu ndipo mfundo zimene tachulamo muphunziro limeneli tachulamo phunziro ndi mfundo zakuti pakuyenera kuti timvane chinenero kumanso anthu mofunsirana ubwezimu muzilankhulana nditanena kuti baibulo ndiweyo zili ngati mamuna m'baibulo akulankhula iweyo kupemphero mkazi ukulankhula ndi mamuna mwanjira ina mulungu adalankhula kuchokera m'baibulo ngati ukufuna kumva mawu a mamuna wako tsegula baibulo nayenso mamuna ngati afuna kumva mawu a mkazi ake
ndipo pamene mkazi wagwada pansi akupemphera pamaso pa Mulungu. Ndi chifukwa chake ngakhale pamene mukupemphera mudzifunika mudzikonzekeretsa bwino osavumbuluka. Mulungu amamvetsera chifukwa ndi nthawi yokuti mukulankhulana ndi bwenzi lanu. You have to be prepared kuti ndikulankhulana ndi mwamuna wanga. Muphunziro limeneli monga ndanena kuti ndikuyankha funso limene abusa anafunsa kuti kodi ndiye kuti kupemphera mpokhapokha munthu agwade. Ndaine pano ndabwera ndi malemba, tapeze ochimwa, tapeze olunjika, tipeze kuti kodi Mulungu amalandira pemphero liti pakati pa anthu. Ndiyamba ndi Mose mu Exodus chapter number 32 kuyambira verse ya number 11 mpaka na verse yake ya number 14. Mmenemu tipeza kuti Aisraeli anatsogoleredwa ndi Mose pa ulendo opita kumwamba, ndipo tsiku limeneli Mose anapita kukapemphera mpaka anakwera ulendo ndi kupita kukatenga malamulo. Akatenga malamulo akutsika anapeza kuti kuchigwa kuja kuli chisawawa, malamulo ali m'manja. Tamverani verse number 11 ya Exodus chapter number 32. Hani kuti ndipo Mose anapempha kwa Yehova Mulungu wake, ngati Yehova mtima wanu ukhiranji pa anthu ano amene munawatulutsa m'dziko la Igupto ndi mphamvu yayikulu ya dzanja lanu. Ana Mulungu, mukangotenga mawu okhawa kapena mukangotenga nkhani imene muyipeze pano, simupeza kuti pemphero limeneli kapena kuti mawu amenewa anagwada Mose. Ayi, zimenezi amalankhula malamulo ali m'manja, chimwala chimene adazukuta chili kunkhwapa, akuona chili mdzanja, kaya wajika papewa, kaya dali atasenza, koma akupemphera ali choyima. Pano ndi funso, kodi chimene Mose adachita pano chidalandiridwa ndi Mulungu? Ngati kupemphera kapena kulankhulana ndi Mulungu kumatengera position, ndiyo timafuna tione kuti ndi mapemphero ati amene sadamveke chifukwa cha position yosagwada, pakuti tonse timakhulupirira kugwada. Ndafotokozera pamalo pena ndikuphunzitsa kuti pali zimene ife timalankhulidwa ndi Mulungu pa chipembedzo chathu. Titha kulamula pa chalichi chathuchi kuti chalichi izizi chimene timakumana ife aliyense azigwada malamulo apa chalichi panu. Musatenge kuti amenewo ndi zimene Mulungu akufuna kuti aliyense ogwada ndi alandiridwa ndi Mulungu. Ayi, chifukwa chake chani position simalipanga kukhala pemphero. Position of prayer simalipanga pemphero kukhala pemphero. Ngati kukadakhala kuti position of prayer imalipanga pemphero kukhala pemphero, ndiye kuti adanena kuti anthu tonse amene tilibe malo amene timayang'ana kupemphera, mapemphero athu samveka. Sote tioneni pano ndi chithunzi tikuchipeza pano, ndiye kuti Mose anapemphera atayimirira. Mukabwera pa ndime imweyi m'buku la Deuteronomy chapter number 11 verse number 18, pamene mawu a Mulungu akuti, ndipo ndinagwa pansi pamenepo pamaso pa Yehova
monga poyamba vaja. Ndimafuna yeye wayiyimve. Ndipo ndinagwa pansi pamaso pa Yehova monga poyamba vaja. Ndikuti pano tikuona kuti ndipemphero koma akupemphera chogwa pansi. Sopono tikati kugwa pansi mumve mimba ikhale padoti fukapalala chidwanonso manja pamtunda. Kugwa pansi akupemphera koma adapemphera chogwa pansi. Mose uja tampeza ku Exodo akupemphera choyima, pano akupemphera koma atagwa pansi. Situation yakamano pamene muli ndi zimene ndikupeza mu mmanja mutalawirwa imene imakupasa ni position yakapemphereredwa. Nchaka ndikuti chiphunzitso chifika wanthu achipembedzo koma ndi champingo yembekezera kulowa mu ufumu wa Mulungu. Chifukwa chipembedzo ndi chimene chimanena maposition amene muziyima mukamapemphera. Koma kupemphera kokuti ukupemphera kwa Mulungu ndi zikolingana ndi position imene muli. Tamvera mwazizizi pa Exodo chapter number 32 akungotulukira kuchigwa msangasanga akupeza Aroni ndi anzake ching'ombe akuvina nyamata. Mose akuyeleza kuti vanthu avina mchuma akuvina. Palibe china chimene akuvinira kwa ng'ombe chimene akanapanga chake pomwepo akulankhula kwa Mulungu. Malamulo achadakali m'manja choima wayima pano position iyi yamuvuta kwambiri. Imeneyi yamuvuta kwambiri. Akufika sopano ndiye Bible kutiuza kuti iye chimene anachita ndikupemphera kumachota chogona pansi. So mpingo wa Mulungu tikuona kuti kupemphera tikamayimene zimene tikuphunzira pamene papaji sizi kuti pasakaye position yoyima. Atumikiwa alibe malo amene anganene kuti ngati pemphero lingamveke pakufunika kuti munthu akhale pa ango iyi kapena pa position iyi kuti limveke. Ayi, pemphero ndi pemphero basi. Ndipo pemphero ndi chinthu china, position iso ndi ina. Ndikhulupirira kuti tikutha kuona pamenepo mpingo wa Mulungu pamene linali pemphero na pemphero lanu kuti limveke sikupanga correct position. Ayi, kapena kayendedwe kake kapemphero kapena kayendedwe kaiweyo popemphera. Ayi, komanso simumakhala kuti mukupemphera chifukwa chakuti chinthu china chake chimene chikukupangani kuti pemphero limveke chogwirika, kuti mukugwiritsa ntchito chinthu chogwirika. Mwachisanzo ngati anzathu achikatolika, anzathu achisilamu, anzathu achibuda, anzathu achishinto amapemphera pogwiritsa ntchito zipangizo zokhala m'manja akolona akasubiri. Na zimenezi zikuletsedwa kapena kuti si zimene zimalipanga pemphero kukhala lomveka. Sizida zimene mukugwiritsa ntchito kuti zingalipange pemphero kukhala lomveka. Mpingo wa Mulungu pano tikuona kuti munthu uyu oyambirira akupemphera koma chogwada. Tentione pano akuti ndipo atasiriza Solomoni kupemphera kwa Yehova pemphero lino lonse. Nakuti pemphero lino lonse ananyamuka kugwada kuguwa la nsembe la Yehova. Pomwepo anali kugwada maondo ache ndi manja ache otambasuka kumwamba.
Now, mukawerenga 1 Mafumu chapter number 8, tikupeza position of prayer kukachisi wa Solomoni. Mapemphero tapeza mu mtundaza amene anapanga Mose ndi kunja, sali mtabaneko, sali mkachisi, kunja. Nawo pano talowa kukachisi. Tione kuti pemphero linaenda bwanji pano. Apa kunena kuti Solomoni atamaliza kupemphera kwa Yehova pemphero lonse, akuti ananyamuka kupita ku guwa lansembe. Guwa lansembe la Yehova akuti pomwepo anali kugwada maondo ache pansi, nayika manja ache otambasuka kumwamba. Sakumva watu wagwada ndi maondo, manja ali kumwamba, zijammazo kwana mapete kutama kweza manja kumwamba kupemphera chitikweza manja. Pano alowa mkachisi wa Solomoni mutempo mmene muli molongosoka chipembedzo, komanso kukweza manja kumwambaku sakungopempheraso mkachisi mupambalo wamba, koma wapita pamene pali guwa lansembe. Bible kuti anagwada pasi ziwerenga yiyewa ngakuti anatambasula manja kumwamba. Lero ine tabwera kuchipembedzo chanu ndikagwada nkangoyerekeza kutambasula manja kumwamba, achecheuda amagodola adihoni. Munaona mulagule nawo aberesa ziwanda mapemphero lake upemphera zalazana mwamba, sitimatangaza zala mwamba tikamapemphera mapemphero achipembedzo, chifukwa ngati inu mukupita pamalo popemphera ndiye mukukapeza malamulo akatsatidwe kakapemphero kapena malamulo akapemphereredwe, ndiye kuti pachalichi chimene mwalo wachi malo wakuchalichi cha watu ndi chimene chimakhala ndi mapemphero ndi malamulo ake. Koma pano mkuluyi akungofuna kutionetsa kuti anapemphera koma chogwada manja ali mmwamba. Na wagwada koma siwakweza manja. Imene ndi gawo number 3. Kuntundako number 1 wapemphera choima, atasweka mtima kuona kuti wanthu asiya kupembedza Mulungu ayamba kupembedza ng'ombe. Pambuyo paja tikumva kuti anagwa pansi. Sote kuti mukayang'ana patatu pokapa mupeza kuti tikupeza kale njira zitatu kapena zinayi zimene atumiki akale adatsata akamapemphera. Nawo nthawi zina zilipo zabwino zimene timaphunzitsana ngati malamulo apachalichi. Mpofunika kuti usachita kufika pomuza ngati mmene munawuzira abusala kuti sakalowa kumwamba chifukwa kuti pemphero lawo iwo asagwada. Yayi ife amene tikugwada malemba alipo. Bible kuti ndipo Solomoni anagwada, inunso mukhoza kugwada. Bible yomwe ndikuti gwadani pasi, gwesani mfumu yanu pasi. Yesu kumene popemphera anagwadaso. Pali malo ena anagwada koma pali malo ena sanagwadi. Ndi kulingana ndi position imene muli, mawu amene muli, ndi situation imene ili pamalopo ndi imene imakupangani kuti mugwade kapena musagwade. Na ndikukuyankhira m'bale kuti usataye mtima. Njira imeneyo umagwiritsa ntchito polumikizirana ndi Mulungu wako. Usatsate njira ya system iliyonse kapena usaganize kuti ukakhala uli mchire. Ena amanena kuti Mulungu amamva koma akakhala kunjena akakhala padwale basi uziyemika padwale. Kufika poti dwalero ndiye limene limathandiza kuti Mulungu awamve. Iya itile position. Tipitilire kuona malemba. Mukayang'ana buku lomweli la 1 Mafumu chapter number 8 mukapeza verse 54 mubwere pa verse 55 akunena kuti nayimirira kudzoza kwa Yehova
kunamusowetsa chochita. Sakumva watu ali pakati pa pemphero akuti anayimiriraso mwa njira ina ndikufuna kunena kuti ukadzozedwa mukamuyang'ana Solomoni kukachisi ndi kudzodza kwa Mulungu kunampanga kugwada akupemphera, nthawi yomweyo kunampanga kuyimirira, nthawi yomweyo kunampanga kukweza manja kumwamba. Na ukhoza uchita chimene mzimu wa Mulungu akulankhula nawe. Munthu uyu pano wadzazidwa ndi Solomoni uyu. Ngati ali mayimbo saine kachisiso uyu siwangero folo, siwangero atatu, siwamtanda. Ikachisa mini ndi mujemunalirikasa, mini mujemunalakerubi, mini mujemunalizifamiso, mini tikuyambira modongosolo la chipembedzo, tikuliyambira kachisi wake kuti amene kumatamvera alichikuchitika basi. Ukulu ali mkati mwa kachisi anatapemphera byakuchoka kumene anatapempherako akupita pamene pali guwa la nsembe. Kufika pa guwa la nsembe akuti wagwada pansi pansepa wakweza manja mwamba. Hata kweza manja mwamba sisi kumveka wayimiriraso wabalalika kukachisi wa Mulungu, position of prayer, mpingo wa Mulungu. Zonsezi zidalembedwa m'Baibulo ndipo Mulungu mapemphero amenewa anawamvera. Ezra chapter number 4 verse chapter number 9 verse 5, Daniel chapter number 6 verse number 10, Majidide chapter number 20 verse number 36. Tatenti ambeni ndi Ezra chapter number 9 verse number 5. Akuti ndipo ansembe, ndipo pansembe ya madzulo ndinanyamula pakuzunzika kwanga, chovala changa ndi malaya anga zonambika, ndipo ndinagwada ndi mawondo anga. Sanamve wanthu werenga minyijewa akulu akulowera kukachisi zafika pakuti sangaloveni malaya abwino, malaya olezeka vanamba. Position of prayer. Ndichani chikumnambisa malaya munthu wamkulu ngati amene akuchoka kukhomo wake ulendo kukachisi, mimba ili patuta atangolilera ataibu mulaika anamwera kukachisi kwanu ndimdzimwera ndi chinchombo chachikulu chilinde chinchombo chilibanga watu athawa kaya ndachonera mvala mashuti. Kuna palipemphero lina pano la Ezra akupita malaya unambika. Sakumva watu tsiku luzunzika polowa mkachisi akuti ana Mulungu azichena mzama adalowa ndi malaya unambika mpaka na wanthu asiye kupemphera akuti sinikalowa mchalichi chifunzanga amachena. Kotera kuti basi kutereku chitenje chomwe chinzipita kuchalichi chitenje chimodzi anadzolowera kuvala kwa chikucha masisitimu akavalidwe kazipembedzo zapanja kuzolowera kuchita moonderana. Mpingo wa Mulungu utamverana zathu akulowa kukachisi koma ndi malaya unambika. Kodi likadakhala lero mkulu amene agwade ndi malaya unambika kapena ine ntamwera kuchali chikwati basi ndafika nthawi ya pemphero malaya nseve patuta ukugwada nawo iwo ganiza kuti pabwera chilembwe chifuna chidzamalize dongosolo la mapemphero yachokera kwa akampambanya ndioneka ngati chakwakampambanya kapena ndioneka ngati kasiya maliro azithawa watu. Mpingo wa Mulungu zinthu zina zimene timatha kuzikoka ndikuganiza kuti chimenechi ndi chimene chili choyenera. Ayi mkati mwa pemphero lokhali pemphero silimamveka chifukwa cha njira imene mwatsata popemphera. Pali njira yopemphera
ndiye pali pemphero. Niyesera kuzisiyanitsa zinthuzi. Tatentionene kulingana ndi nyengozo pano tampeza Daniel. Akuti ndipo Daniel anagwada katatu katsiku amene ndi 6 verse number 10. Tikupeza kuti anyamata amenewa akupemphera koma chogwada. Machitidwe chapter number 10. Now ndisanafike pa machitidwe papemphero koma logwada tikupeza kuti Daniel chapter number 10 verse number 6 akutipasa kuti ankagwada koma katatu. Tsono sindidziwa kuti ife timogwada kangati. Chali chino pakugwada apa zathu katatu. Koma tipeza ina kuti kanali kamodzi. Tipeza wina kuti sanagwade kugwada komwe. Sono zinthu zonsezi zimene ndikuzifotokoza pamene papazi ndimafuna mpingo wa Mulungu zikupaseni chithunzi choti pali kusiyanadi pakati pa position of prayer ndi pemphero. Tipite chitsogolo pamene tikupita kolekezera kwa chindime chimene tikufotokozera nachi. Mpingo wa Mulungu tationeni kuti amene anapempheranso chogwada pasi pa machitidwe chapter number 20 verse number 36 pamenepa tapeza kuti anthu anagwada pasi ndipo mmene ananena izi anagwada pasi napemphera ndi iwo onse anagwada atumwi pano. Now tentione ni pemphero la m'buku la Yeremiya number 2 pali pemphero koma pemphero ili anapemphera choyimirira. Mapemphero koma choyimirira. Yeremiya chapter number 18 verse number 20. Kodi choyipa chimwezedwa pa zabwino pakuti akumbira moyo wanga pa dzenje. Mukumbukire kuti ndidayimirira pamaso panu kuwanenera zabwino pakuwachotsera iwo ukali wanu. Na pemphero limeneli mupeza kuti linali pemphero lopembedzera munthu wina. Linali pemphero la intercession yakupembedzera koma akupembedzera munthu wina. Akupempherera anthu ena. The Bible kuti mukumbukire kuti ine popempherera inu ndinkayima pamaso pa Mulungu. Choyima sakumva anthu. Pemphero likuchitira yoyima. Number 3 chokhala pansi. Anzathuena napempheranso chokhala pansi sakumva anthu. Pemphero position of prayer ndi chimene ndikuyesa kuti ndiyankhe pano pofotokozera. Tikunena za pemphero koma tsopano ine ndatenga kayi chigawo choyamba mpempheroli kapena kuti chigawo chachiwiri mpempheroli nifotokozera ndondomeko zimene anthu timatsata ndikuganiza kuti tikatsata zimenezo ndikuti tapemphera. Osapanga zimenezo sitinapemphere. Ndi chimene ndikuyesa kufotokozera kanthawi kameneka. Tatentioneni pemphero la yoyima. 2 Samuel chapter number 7 verse number 18. Pamenepo Davide mfumu anaona nakhala pansi pamaso pa Yehova nati, ine ndine yani Yehova Mulungu? Ndi banja langa n'chiyani Mulungu kuti mundifungatire pano, kaya mundikumbukire pano, kaya mundifikitsire pano? Ana Mulungu. Davide pa 2 Samuel akupemphera koma chokhala pansi. Pemphero limene likuonetsera maveki. Sina tikazaweruza watu timaweruza pa zinthu zimene zilibe ntchito iliyonse zithandiza watu. Mulungu samafuna zonseza koma cholinga chopemphera. Ndi Mulungu amatenga cholingacho
kumayanka atatu onsewa 5 onsewa ndakupasani mapozishoni onse 4 amene ndapereka akapemphereredwa mapozishoni omupeza kuti alibe ntchito chimene chili ndi ntchito ndi chimene anthuwa akumuuza mulungu osati mmene anachitira pomuuza iyewa sichikumveka sizimatengera mmene munachitira pomuuza koma mnamuuza mulungu osati njira imene muchite pomuuza mulungu satayang'ana njirayo koma amayang'ana zimene mukumuuzazo ndiyepemphero limene mtimene tikupeza pamenepo mpingo wa mulungu tikupeza sokuti pano pali kupemphera kwina kwa chinambala 4 anyamata amenewa ndingakupatseni kuti kupemphera koma chogwetsa nkhope tabwerera muzikiti tabwerera muzipembedzo za mpiri za chikhristu kwatumikinso ampiri azipembedzo zosiyana-siyana anapanganso njira iti njira imene pemphero komachota chogwetsa nkhope pasi Mateyu chapter number 26 verse number 39 akuti ndipo anapita patsogolo pang'ono nagwetsa nkhope yake pansi sote kuti pano Yesu akupemphera koma chogwetsa nkhope yake pansi position imeneyi yogwetsa nkhope pansi imapezeka ku dziko lapansi kuzipembedzo 4 zikuluzikulu ku chikhristu kuzipembedzo zimene zimaoneka ngati kuti zichita ngati chisilamu koma si chisilamu kuchipembedzo cha sataniki komanso kuchisilamu chenichenicho mukapeza kuti kuli system yakapempheredwe kogwetsa pansi somunimverere pansi ine amene ndiri kuchoka kuchipembedzo cha sataniki kuli zinthu zingapo zimene zili zofanana. Number 1, simbalo wa sapato. Ndinakumvani mukunena kuti pamaso pa mulungu sitimvala sapato. Muyenera kudziwa kuti chisilamu sichimamvala sapato nachonso chipembedzo cha sataniki sichimamvala sapato. Ndiye chipembedzo zina kudziko lino la Malawi zambiri mbiri zakuti mungazitchule mayina sizivalaso sapato. Na kodi kuvala kapena kusavala kumasintha jadi pamaso pa mulungu? Ngati pemphero limalandiridwa ndi mulungu chifukwa cha kuvala sapato nangapo satanawa. Na mupeza kuti pali zimene opembedzedwa amapanga likwaya kuitanisa kwa amene akuapembedza. Sono phunziro limeneli tisaphunzira bwino la zimene opembedza amafuna achite opembedza. Mukamabwera kuzandipembedza ine mudzitani njira zimene mudzichita mukamabwera kuzandipembedza ndi zimene tipitirire kuphunzira mulungu akatilola. Akufuna tikampembedze koma munjira iti imuichwe ana mulungu tiyenera kusiyanisa kwambiri pakati pa pemphero ndi njira zimene tikufuna kumpembedzera mulungu. Anzathu pano anagwetsa nkhope pansi, zozipembedzo zambiri zimagwetsa nkhope pansi. Ndimvereni pano ana mulungu, mutasankha kupembedza Yahweh, mutasankha kupembedza Yehova ndi kugwada pansi, mulungu akuvomerezeni muchita bwino. Mutasankha kupembedza Yehova mutagwada pansi, musanagwetse nkhope pansi, akulandireni. Anzanu adapempha kwa mulungu majali mwamba adayankhidwa. Amayankha mulungu pa position iliyonse chifukwa mulungu samayang'ana position iyo koma amayang'ana cholinga cha pemphero. Ndikhulupirira kuti mpingo wa mulungu mukundimva. Tatiyeni pamene tikungosala ndi mphindi zochepa chabe sikisizi tizamvako chinthu china pano. Mpingo wa mulungu
tikupeza kuti muzimvera mwa Mulungu. Verse number 2 imene ikuchokera kaya ndi ku buku la 1 Mafumu akunena kuti mverani mawu akupempha kwanga pamene ndilirira kuti pomwepo ndikweza manja anga kuloza ponena pamaso panu poyera. Na chimene chikuchitika pano ndikuti pali kupemphera kukweza manja, palinso kupemphera kugwada. Zonsezi mpingo wa Mulungu ndikuyesa kufakatula kuti kodi tikamapembedza Mulungu tikufunika kukhala ndi njira system yakapembedzedwe ka Mulungu ka. Nditipeza kuti kukachisi Solomoni anati kukhala pansi pachepa kuno kuyimirira, pachepa kuno kugwada pansi, pachepa ukukaphatiriza kugwada ukosoma chafalika ali mmabasi. Kodi pemphero limene adalilandira Mulungu la Solomoni ndiliti loyimirira ali, logwada ali, logwada pansi ali, lopeza panja ali? Pemphero lidalandiridwa ndiliti? Ija amene adakalowana ndoto zovalayo ezala. Pemphero limene lidalandiridwa ndili amene adagona chafufumingayo. Pemphero limene Mulungu adalandira ndiliti? Pano tili ndi pemphero lina pano la mu 1 Samuel chapter number 1 verse number 13 la chinunu alipe sakulakula bana. Pemphero limene now tili pemphero lina pano la number 7 position imeneyi akuti inali position yozungulira. Limeneli ndi pemphero lapamaliro. Mukayang'ana pemphero limeneli mupeza kuti kanali ka position kamene kamangitika pa nthawi ya maliro. Mwaseredwa maliro ali nkunda nyumbamo, mwasweka mtima ndi mufuna kupempha kwa Mulungu wanu. Tikumpeza pano kuti akupemphera koma chozungulira kupita uko kuzungulira nyumba, kubwerera, kupita yapa, kulowa kumbizira, kukakhala pasi, kukayimirira, kukazungulira, koma kupemphera ndikuti munthu amayendayenda up and down. Ndione ni malemba Ezekiel chapter number 11 verse number 15. Apa pameli pamaliro monga nanena verse number 13 ndipo ndinati pakunenera ine anamwali potsata mwana wa Benaya. Pamenepo ndinagwa nkhope yanga pansi ndikufuula mawu akulu kuti kalanga ine Yehova Mulungu wa Israeli mudzatsitsa osala onse, mudzatsiriza osala onse a Israeli. Sono ndimafuna musunge mawu akuti kalanga ine. Kulibe munthu amene anganene kalanga ine ku dziko lapansi. Kawiri kalanga imatuluka zikuzavuta. Sini mungufuna kuti ndikupasani malemba a Mulungu otionetsa kuti pemphero lingachitike mu position iliyonse malingana ndi situation ya pamalopo. Ndikhulupirira kuti ndikuweza kunena kulikonse pemphero limayenera kuchoka mutima. Na tipeza pano pali pemphero lopemphera koma yomayenda. 1 Timothy chapter number 2 verse number 18. Chifukwa chake ndifuna kuti amunawo apemphere pamalopo ponseponse ndi kukweza manja awo opanda nkhwinya. Na
akundisa kuti amunawo adapemphera muwerenga bwino iye wake matanzanga 1 Timothy chapter number 8 verse number chapter number 2 verse number 8 akuti amunawo adapemphera choyenda ponseponse adapemphera ponsepo adapemphera ponsepo akupondapondapo tafika pakhomo tikumva kuti koma ufiti wavuta basi mugada ndatateno ndeno inono kubasimwa inoyono tinogwada pasi malingana ndi situation kuno tufika pamalova tudzirati kuti izi zidziwada tapeza vagamisala muvuteza makosi dai mukapemphera misala mwasinzira akuyafanana timapemphera njovenya tipemphera munthu wamisala sini munthu wamisala wagona pano kapena munthu wamisala amanga mananasa kapena ngakhale kumanga musanda mmangi nyumba yomisala iwongalowe mmenemo basi ugwada pasi akamvada pakona chasani misalapoye ngati ukugwada pasi kuti chosani misalapoye zitengere basa zili nyumba kuno mwapesa zimayi zitechamanga winagwiro iwe nokasika tandakako wika pamenepo kakolona ugoneka pasungulenda kuti atate zina la mwana zilafate zilanzimwera mapemphera ponseponse anzonota wiyenda malonsewo akupemphera ponseponse akupemphera mpingo wa mulungu tatiyeni muone mauyeno kumudisako koma abwino oyoka m'baibulo ndakubweresera ni position number 9 imene pemphero lake lidamveka pamaso pa mulungu pemphero limeneli adapemphera chogona opemphera Davide Masalimo chapter number 63 verse number 6 pokumbukira inu pakamwa panga ndikulingalira zainu mulonda wa usiku adagona munawo kwala kopetengene kumwamba misozi kutsika ngati mutu wa Davide udalima viro misozi kanyolesa viro tulo ulibe sangaime wagona ali pagamba kuti ndikukumbukira inu Yehova ndili pagamba wanga mpaka wakulanda imirire nkupita pabalaza akapemphera palibe amuna awa maemene umwamba lichogona misozi kutsikira muviro akuti ndakumbukira inu ndili pakamwa panga ndipo ndinalikulingalira zainu chagona chinthu chikulingalira za Yehova chikupemphera kwa Mulungu osangona kakumva ni mukuusa moyo ndiye kuti kumukuusira moyo sanje mwamva kafungo kokhanga zikapere chumu amveka akazano kafungo kapere chumu kuusa moyo Davide udali pagamba sankalingalira soza yaya pogona boga kulingalira za Mulungu usiku wonse mpaka uzambe ziyina yimbe yikamuna kumejinali kupemphera kumechogona basi atagona Baibuli kutigani pogona ine akuti pokumbukira inu pakamwa wanga konigamba ngone konigamba ntivinda konigamba ni baraza kama mpameni agunga watu kama mpameni ijewo yewunikama kutanthauza koke mpameni jakudali pamenipo anatsegula kukamwa kwake kutsegula kukamwaku sanatsegulire ufusa nkhani yakumene munamtenga soko ayi
akanatsegula vakamwamba vauje usiku neunakugweneza kutusakani kodi mwagona zokavevasa pati nthawizo ndiyakutipiyasa mune vakamwa ngakhale tili vakama so position yakapemphereredwe ili paliposi ndi situation sono musandipangeine amene ndimati ndikagona usiku ndadzuka ndikulingalira za mulungu kukamwe wanga sikungakwanitse kuchita kanthu kena kapena nyendo yanga siku ndilola kuyima mpaka mzimu wanga wokhuzidwa ndili pakama mchitebwa sayankha wachipemphero limene wawasana kanipene ndiyosausa ndikadapitirira kumusiku kwakuti nthawi yandithera koma nkadapita kumusiku mukadaliona pemphero la mchipangano chatsopano ali kumsinje azimayi ali kumsinje kutunga madzi pemphero likumveka mzipinji misuko yoyoka nayo kumvigo anyamata asungana kupemphera usinje mpaka pemphero litamba kumveka pamaso pa mulungu chomaliza na mulungu anzathu anapempheranso ali kunkhondo mpingo wa mulungu ndimafuna ndinene kuti nkhani iyi taiyamba kupempherayi nkhani iyi taiyamba pempheroyi tisatanganimise wanthu ndi position of prayer iyayi munthu amamva yekha ndichite bwanji koma mpingo wa mulungu mmene ndikupereka chiphunzitso chimenechi mpofunika kuti abale nonse mundimvesese tikunena kuti chimene chimapangitsa kuti pemphero limveke si njira imene mukutsata kupemphera zikadakhala choncho mabuda ndipo kukadakhala kuti kupemphera ndi njira imene mumatsata tikadaona mulungu yabaha amene anazichekacheka akupemphera kotero kuti mchigawo chimenechi chimene ndalankhula kwa nthawi yayitali mundilole ana mulungu kuti ndilekezere pamenepo imeneyi ndi 1 Samuel chapter number 7 verse number 5 tipeza kuti anzathu ali ku nkhondo koma akupemphera mulungu akudaliseni mpaka tsiku limenelo amen.